Aloha mai kākou, hauʻoli makahiki hou! He makahiki hou kēia, ʻo ia nō ka makahiki 2026. Hū! Poina wau ka makahiki a mākou i hana i kēia, akā nō naʻe, hiki iā ʻoukou ke nānā ma Kula Kāpākī. ʻAʻole ʻoe i kāinoa, e kāinoa nō hoʻi a kono i kou mau hoa aloha kekahi, ka ʻohana, nā poʻe e ʻōlelo Hawaiʻi, nā poʻe i hiki ʻole ke ʻōlelo, akā nō naʻe puni i nā mea Hawaiʻi kekahi. Mahalo nui ia i ko koʻu mau hoa i hui pū i kēia lā, ʻo ia hoʻi ʻo Lonoikuwā, a Kamailelauliʻi Tai Hook, Kēhau Peʻa, Kaipolani Kim, a ʻo wau nō hoʻi ʻo Leone Saʻaga. Hauʻoli nō mākou e hui pū ma kēia hui, a e launa pū me ʻoukou e kūkā kamaʻilio e pili ana i ke Akua a me Iesū Kristo. A i kēia lā, Pōmaikaʻi ʻia mākou e hoʻolohe i nā manaʻo nani nō i hoʻomākaukau ʻia e Kaipolani no mākou i kēia lā. Akā nō naʻe ma mua o kēlā, e wehe ana me ka pule, e noi ana wau iā Kamailelauliʻi e wehe me ka pule. Mahalo nui. E ke Akua mana loa i ka lani, mahalo iā ʻoe no kēia hui pū ʻana o kākou, hiki ke aʻo i nā mea hou no kēia makahiki hou. Mahalo iā ʻoe no ka hoʻomākaukau ʻana o ko mākou kumu no um, ko mākou holomua ʻana i ke ola, a e hoʻopōmaikaʻi iā kā iā mākou i um, i kēia manawa a hiki ke hoʻoulu i nā manaʻo a me um, ka ʻiʻini e holomua me ka hoʻāʻo nui a me ka um, hoʻomau ʻana i ko mākou ola. Mahalo no kēia hui ʻana Mahalo hou no kēia, a e haʻi kākou i kēia pule i ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Kamaile, a hiki iā Kaipolani ke e, a hiki iā Kaipolani ke wehewehe i ka mea āna i hoʻomākaukau ʻia. No laila, e Kaipo, kou manawa. ʻAe, mahalo nui kākou Kekali. Hoʻāʻo manaʻo wau ua mākaukau kaʻu, but ʻaʻole paha. Mahalo ka hoʻomanawanui. Pehea hiki ke ʻike? Okay, maikaʻi loa. Aloha kākou e nā hoa um, ʻōlelo Hawaiʻi, aloha ke akua, um, aloha ʻohana. Uh, a kēia makahiki, uh, e nānā ana kākou i nā kauoha kahiko, ʻoia nō ka huaʻōlelo pololei, kauoha kahiko, um, ma ka Paipala. No laila, i, i hiki iā kākou a pau ke nānā i, i ka Paipala hoʻokahi, e nānā ana kākou i ka Baibala, um, i ka Baibala ma ka, ma ka pūnaewele kapa ʻia ʻo baibala.org. E aʻo ʻia ana kā kākou i kēia makahiki. ʻAno ʻaelike uh, mākou kekahi me kekahi, ʻoiai i kēia manawa ma ka ʻāpē o ka um, ʻEkalesia, ʻaʻole nō i ʻāpono ʻia kekahi ʻano mana, no laila, ʻo ia ka mea a kākou e hoʻohana ana no kēia nahele ʻo ka ʻōwili i kōkua ma ka unuhi ʻana a aia pū ka ʻohana Wang i loko o ka unuhi a me ka puana ʻana. A no laila, ʻo ia kā kākou e hoʻohana ai i kēia makahiki. A i ka ʻāpono ʻia mai, ka hoʻāpono ʻia kekahi mea kūhelu na ka ʻekalesia. A kēia pule, ʻo ia hoʻi ka lā ʻelima i ka lā 11 o Ianuali o kēia makahiki hou, aia kākou e nānā nei i, i ka, ka haʻawina kapa ʻia ʻo Kēia Kaʻu Hana a me Koʻu Nani. ʻO ia hoʻi ka puke mua a Mose a ka ka puke ʻekolu a o ʻApelahama. A. Ka mea mua, ka puke a Mose, ʻoiai, ke nānā kākou i ka Paipala, ʻaʻole loaʻa kēia mau uh, puke, ʻeā, ka puke a Mose, a laila kēia puke o ʻApelahama. A aia kēia mau mea ma ka puke, ka puke um, o ka momi. He aha ia? Ka momi waiwai nui. ʻO ia nō, ka momi waiwai nui. No laila, he aha ia mau mea, um, he aha ia mau puke, no ke aha kona komo, kona pakuʻi ʻole ʻia me ko ka Paipala. No laila, ʻo ka puke a Mose, a, mai, no laila, ma ka puke ʻo Kinohi ma ka Paipala, hōʻike ʻia mai no ka hana ʻana i ka lani a me ka honua. Akā, no ke aha i hana ʻia a i mea aha ia mau mea? Na Iosepa Kamika i hōʻike mai i nā ʻōlelo a ʻApelahama no ka wā ma mua o ka hana ʻia ʻana o ka honua, a ma hope o ke paʻi ʻana o ka Puke a Mormona, iā Iosepa e nānā hoʻoponopono ana, um, hoʻoponopono hou ana i ka Paipala, ʻo ia hoʻi, no nā mea i nele, no nā mea waiwai i nele ma nā ʻaoʻao, ua pākuʻi hou ʻia ko Mose mau manaʻo waiwai i nele ma ia wā, a pēlā i loaʻa mai ai ia mau puke he momi, a he mau momi waiwai. ʻO ia. A laila, ma ka, ma ka puke um, E Hahai Mai Iaʻu, ʻeā, ua, ua hāpai ʻia ka manaʻo, Nui ka nā nīnau o kākou, no hea mai au? He aha kaʻu hana ma ma ke ao nei a he aha kaʻu e hana ai? I mea a i hea ana ke pau wau, ʻo wai lā wau, a na wai lā wau, ʻeā? Nui nā nīnau a no kākou nā hoahānau o ka ʻekalesia kekahi a loaʻa nā haʻina ma kekahi ʻano, ʻeā? A no ko waho paha, ʻaʻole paʻa loa, no laila, pane ʻia ana ia mau mea um, e nā huaʻōlelo ma ka, ma ka Paipala. No laila, ma kēia, a aʻo ʻia kākou ma ka wā a keiki liʻiliʻi pēpē paha ma ka pae, pae pēpē ma, ma ka ʻekalesia, he keiki au na ke Akua. I mean, maʻa loa kākou i kēia ʻōlelo a ma ka puke a Mose i hōʻike ʻia mai iā kākou um, i ka ʻoiaʻiʻo o kēia. No laila, ʻo kēia ka wā a Mose e kūkā ana me ke Akua, ia, a penei kā ke Akua iā ia. No laila, inā hiki iā ʻoe e Kēhau ke heluhelu mai i ka paukū mua, a laila, um, Kamaile, inā hiki ke heluhelu mai i ka paukū ʻelua. You know. A i ka paukū ʻelua. Kali, na Kēhau ka paukū mua a laila nāu ka paukū ʻelua inā hiki. Okay. Hiki? No laila, ʻo ʻoe ka e Um, a he han... hiki iaʻu ke, yeah, ʻae, mahalo. Oh! Oh. Ka... E, Kali. Hiki ke... Oh, cause, Hiki nō. uh, oh, cause aia wau ma ʻaneʻi. Pe, pehea kēlā? ʻAʻole au ʻike. Ah, maikaʻi aʻe. Maikaʻi aʻe. Oh, oh gosh. Ma hea ʻoukou? A ma laila, maikaʻi. Maikaʻi? Okay. ʻAe. Okay. E, e hoʻomaka wau. Yeah, na Kēhau ka mua. Mahalo. A aia hoʻi ʻo ʻoe kaʻu keiki, no ia mea e nānā, a e hōʻike aku nō au iā ʻoe i ka hana a koʻu mau lima, akā, ʻaʻole, ʻaʻole a pau loa, no ka mea, ʻaʻole hopena o kaʻu mau hana, a pēlā nō hoʻi kaʻu mau ʻōlelo, no ka mea, ʻaʻole lākou e oki ana. A he hana kaʻu nāu, e Mose, kaʻu keiki, a he ʻano like ʻoe me kaʻu hānaukahi. A kaʻu hānaukahi ka hoʻōla i kēia wā ʻānō, a e mau aku ana hoʻi no ka mea ua piha ʻo ia i ka lokomaikaʻi a me ka ʻoiaʻiʻo. Mose ʻekahi ʻehā ʻeono. ʻO ia, mahalo nui. No laila, ua hiki ke ʻike ma kēia mau paukū, ʻeā, na ke Akua e hōʻike mai ana iā kākou, like kākou me kāna hānaukahi. A hiki ke pū ke ʻike ma ka hua maʻaka ʻana o kēia kaʻu, um, au, na ke Akua nō kēia e ʻōlelo ana iā Mose, ʻeā. Hoʻākāka ana ʻo ke Akua iā ia, um, i kona lima, nona nā mea a pau. A, a laila, komo ana ʻo Mose i loko o kāna hana nui, ʻeā, a and hiki ana nō ke hoʻokō ʻia kāna hana no ka mea, ʻano like ʻo ia me kāna hānaukahi, a ʻo wai kēlā hānaukahi? ʻO Iesū nō ia. A piha ʻo ia i ka lokomaikaʻi a me ka ʻoiaʻiʻo. A inā like kākou me ia, pēlā pū kākou. Yeah. Noʻu iho, he mana ko laila. Okay, ʻaʻole wau. Kali. Hiki ke ʻike. Hiki ke ʻike? ʻAe. E Mose, ke keiki a ke kanaka. Ua nalo ʻoukou ʻAʻole hiki iaʻu ke ʻike, oh, aia lā, kala mai, kali. Oh. ʻAʻole pilikia, he mea ʻole kākou. Mākou ka mea. Mākou, he mea ʻole. Okay. Okay. No laila, ʻōlelo ʻo ia, e Mose, ke keiki a ke kanaka, no laila, ʻakahi kākou a nā, a hōʻoia, na wai lā kākou? Na ke Akua. Na ke Akua nō. No laila, iā Mose e kamaʻilio ana me ke Akua, hoʻopuka mai ʻo ia i kekahi, um, ka paukū 11, na Mose kēia e, e ʻōlelo ana i kēia, and hiki ke ʻike i kēlā no ka, no ka nele o nā hua maʻaka, ʻeā. Na Mose kēia, um, paukū 11, a laila, hoʻomau ʻo ia i kāna ʻōlelo, uh, no kā Satana, no laila, Lono, inā hiki iā ʻoe ke heluhelu i ka paukū 11, ʻo ia hoʻi ka paukū mua, a laila One, inā hiki ke heluhelu i kekahi paukū aʻe. Hiki. Akā, i kēia wā ʻānō, ua ʻike koʻu mau maka i ke Akua. Akā, ʻaʻole koʻu mau maka ma ke kino, akā, ʻo koʻu mau maka ma ka ʻuhane. No ka mea, he mea hiki ʻole i koʻu mau maka ma ke kino ke nānā aku a ʻike, no ka mea, inā pēlā ihola, inā ua mae wale au a make i mua o kou alo. Akā, aia kona nani ma mua o kona alo, kona alo o ke Akua. Akā, aia kona nani ma luna oʻu, a ʻike akula au i kona maka, no ka mea, ua hoʻopāhaʻohaʻo ʻia au i mua ona. One, ʻaʻole hiki ke lohe, kala mai. Ō ʻoe. Eia nō. A eia kekahi, iā Mose i ʻōlelo aʻe ai i kēia mau ʻōlelo, aia hoʻi, hele maila ʻo Sātana e hoʻowalewale ana iā ia, i ka ʻī ʻana, E Mose, ke keiki a ke kanaka, e hoʻomana mai iaʻu. I kēlā. Uh, kēlā Satana, ʻeā. ʻImi mau ana ʻo Satana e hoʻohuikau iā kākou a hoʻopoina paha i ka ʻoiaʻiʻo he keiki kākou na ke Akua. Akā, ma ko Mose ʻike leʻa no ka ʻoiaʻiʻo o ko ke Akua lokomaikaʻi um, a me kona aloha, ʻaʻole loa ʻo ia i pilikia a kūpaʻa nō ʻo ia. No laila, uh, ʻO ia kekahi mea a kākou e ʻano noʻonoʻo ai iā ma ko Mose, ma ko ke Akua haʻi ʻana iā Mose, ʻano like ʻo ia me ka hānaukahi. A laila ʻike ʻo ia i kona nani, kona lokomaikaʻi. Hele mai ʻo Satana, ʻaʻohe ona pilikia me ia, ʻeā. He aia he haʻawina uh, no kākou. No ke aha ka hiki ʻole? Okay. No laila, penei ka ʻōlelo a President Nelson iā ke kāula, The way you think about who you really are affects almost every decision you will ever make. And ma kēia um, Choices for Eternity, aia he loulou e kaomi ai i hiki ke heluhelu i kēia haʻiʻōlelo piha, helu ʻekahi. Ma ia mea, hoʻomanaʻo ʻia kākou i ʻekolu mea. He keiki, he keiki kākou na ke Akua. He keiki kākou a ka pelika, a he haumāna kākou na ke Akua. A ma ka noʻonoʻo ʻana i kēia mau mea, ke a then aia kākou ma ʻaneʻi. Inā he keiki kākou na ke Akua, mamake wau e noʻonoʻo i kēia mau mea, Pehea e ʻokoʻa ai kou nohona kanaka ʻana inā like kou kuanaʻike me ko Satana a he keiki a ke kanaka wale nō ʻoe? A pehea e pā pōmaikaʻi ai kou ola ma ka hoʻomaopopo ʻana he keiki ʻoe na ke Akua? A ʻo ia ka nīnau e kūkā ai kākou i kēia lā. Hiki ke hoʻohuihui ʻia nā mea ʻelua, ʻoiai ʻano uh, he pilina ko nā nīnau a ʻelua. Um, yeah. A inā he ʻoiaʻiʻo ka ʻōlelo a, a ke kāula ʻo Nelson, um, inā aia ma ke kuanaʻike e pā ana nā mea a pau, nā koho a pau, and pehea e ʻokoʻa ai inā manaʻo wale ʻoe he keiki a kanaka a i ʻole he keiki na ke Akua? He, he manaʻo koʻu no ia mau nīnau ʻelua. ʻO ka mea mua, he ʻoiaʻiʻo kā Sātana ma kekahi ʻano noʻu, a ʻo ia ke ʻano o Sātana e hoʻowalewale ʻia mai ka noʻonoʻo ʻana, hoʻohuikau iā kākou. A no ka mea, he keiki au a Kona lāua ʻo ʻUlalia koʻu mau mākua, he mau kanaka lāua. No laila, ma ka pili kino, eh, he makua koʻu, a he keiki a ke kanaka ma kekahi ʻano. Akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻo kā Sātana e ʻōlelo mai ana, e hoʻomana mai iaʻu, ʻo wau ke kanaka. Ke ʻōlelo nei ʻo Sātana ma neʻi, ʻo wau ke kanaka nui. A ʻike maoli ʻo Sātana, ʻo kekahi inoa o ko kākou makua kāne, makua i loko o ka lani, ʻo ia hoʻi, he kāne, he, he kanaka hemolele. ʻo ia kona inoa, kekahi o nā inoa a ke Akua. No laila, ʻo Satana, ʻo kāna mea, mamake ʻo ia e wali i ka poi, eh? Mm. ʻO ka pilikia nui nā puʻupuʻu i loko o kona poi, a ʻaʻole, ʻaʻole ʻono ka ʻai ʻana o kāna mau, kāna poi i hoʻomākaukau ai. No laila, hiki, ua hiki iā Mose ke hoʻāʻo Yeah. Ua hiki iā ia ke hoʻāʻo i ka poi i uh, hoʻowali ʻole ʻia e Sātana. No ka mea, ua hoʻopāhaohao ʻia ʻo Mose, a ua ʻike maoli ʻo ia i ka, ka ʻālohilohi, ka ʻōlinolino, ka mālamalama o ke Akua, eh? Kona E, nani, kona kona nani. I kona ʻike ʻana iā Sātana me kona maka iho nō, eh? Ma ke kino, mea mai ʻo ia, ma ka ʻuhane nō ʻo ia i ʻike ai i ka nani a ke Akua. No laila, he ʻokoʻa ka nani o ke Akua me ko Sātana. No laila, he pololei kāna ʻōlelo, he, he mau keiki kākou a ke Akua. A, kala mai au, a kanaka, hāʻule kākou, hana ʻino kākou, a, lawehala kākou, a, hewa kākou, Pololei, hāʻule, ʻo ia ke ʻano a ke kanaka. Akā, ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe, aia nō i loko o kēia kino nei, no ka mea, e make ana kēia kino, mae wale a make. Pau loa ana kēia kino i ka make. Akā, ʻo ka ʻuhane o kākou, e hoʻomau ana nō, e, ho e mau ana nō kona ola, no ka mea, he mau keiki kākou na ke Akua. Inā mamake ʻoe e hana i ke kua, um, he aha kēlā? Ke kuamoʻo. ʻAe. Pono ʻoe e nānā, oh, mau lālani kēia a hiki loa i ka, ka mea kiʻekiʻe loa, ʻeā. Akā, me ke Akua, ʻo wau a me ke Akua. ʻEā? Inā noʻonoʻo ʻia, ʻo ke Akua kuʻu Makua i loko o ka lani, a he mau keiki kākou a pau loa na ke Akua. Like, like nō a like. ʻAʻohe loli. I ka manawa mua aʻu i hui pū ai a launa pū ai me nā poʻe mikioneli, a hōʻike mai nō hoʻi lāua iaʻu, ʻo kākou a pau nā keiki a ke Akua. No laila, pane aku wau iā lāua, Oh, kēlā kanaka Pilipino ka ʻelemakule maka ma ke alanui, ʻo ia kuʻu ʻohana kēlā? ʻAe. A pehea kēia kanaka e noho ana ma kēlā hale? ʻAe, he ʻohana kēlā. Auē, ua loli kuʻu kuanaʻike. Oh, He ʻano ʻē, no ka mea, ʻano ʻē kuʻu noʻonoʻo ʻana no ka mea, he Kakōlika au ma mua, eh, ʻo kaʻu pule i hoʻopaʻa ʻia e ko mākou Makua i loko o ka lani. Ma kēlā e aloha aku i ke Akua, ka Makua, eh, ko mākou kākou a pau loa, akā, ʻaʻole paʻa kēlā ʻike iaʻu. No laila, ʻo kēia ka momi waiwai i loko o ka Paipala Hemolele, i loko nā palapala hemolele i, i waiwai ai ko kākou mau ola a naʻau, a inā hoʻololi ʻia ko kākou noʻonoʻo ʻana no kākou iho, a e, e alakaʻi ʻia ana kākou. E huli ana kākou ko kākou mau maka i ka lani, i ke Akua, no kona kōkua ʻana mai. No laila, he mea nui kēlā iaʻu e ʻike leʻa iā wai kākou, a na wai kākou, he mea nui ia. Mahalo nui e Lono. Kou mau manaʻo kūpono a waiwai nō. Mahalo. Pehea nā wāhine, he mau manaʻo paha? Hone? A i akamai ʻo Satana. Kaomi ʻo ia i kou nāwaliwali. ʻIke iā mākou he, he mau kānaka, ʻike mākou i ka nāwaliwali, ʻike mākou i kou mau kānālua, a laila, hiki, ʻike ʻo Satana, hiki iā ia ke kaomi a i ʻole pahu a, a hele a kānalua mau a i ʻole hoʻonui ʻia kēlā ʻano noʻonoʻo. No laila, ua lohe mākou i kēlā ʻano ʻōlelo um, i kekahi manawa no ke koho ʻana, ʻeā? Inā e koho ana i ka pono paʻakikī a i ʻole i ka hewa maʻalahi. A, a hiki ke hana ma kekahi ʻano koho nui, he mea nui, a i ʻole ma ka liʻiliʻi, liʻiliʻi kekahi. No laila, iaʻu, a ʻoiai he makahiki hou kēia, a ua noʻonoʻo wau he Lāpule kēia lā, ua noʻonoʻo wau, oh, hoʻomaka ka hale pule ma ka hola 12. Luhi wau ma kēlā wā, akā nō naʻe, ʻakahi wau i ala ma kahi o ka hola ʻumi, no laila, ʻaʻole pilikia. Akā nō naʻe, ʻo, ʻo koʻu, ʻo ka maʻamau, inā ʻaʻahe oʻu kuleana, ʻo, ʻo kaʻu koho pinepine, ʻo ia hoʻi ka hewa maʻalahi. ʻOiai luhi wau, ʻoiai maʻi kekahi a i ʻole maʻi au. Akā, i kēia lā, iaʻu, ua koho wau i ka pono paʻakikī. ʻAʻole ia he paʻakikī, Paʻakikī ma waho o ka hiki ke noho ʻoluʻolu, ʻaʻole pono e hoʻomākaukau. No kekahi mau kānaka, ʻoiai noho ʻoluʻolu, huʻihuʻi ma ʻaneʻi nō ma Utah. A makemake wale nō e noho ma a uhi me ke kapa, pūliki ke kapa iaʻu iho ma ka huʻihuʻi, ʻaʻole mamake e neʻe. A he Lāpule, he lā hoʻomaha, akā nō naʻe ua hoʻomaha wau no ka manawa lōʻihi. A, akā he mea nui iaʻu, a hoʻāʻo wau e huli i koʻu um, alo i ke Akua, a walaʻau mau iā ia, A laila, ua koho wau i ka pono paʻakikī iaʻu. Me kekahi mau kānaka ʻaʻole paʻakikī, ʻaʻole hiki iaʻu ke piliwi, like, pōmaikaʻi ʻia koʻu mau mākua he mau ʻānela, no ka mea, iaʻu i ulu ma koʻu wā kamaliʻi, ua aia wau ma ka hale pule hapalua paha hola ma mua ʻO ka hoʻomaka ʻana o ka hālāwai me nā keiki a pau, ʻaʻole mākou i noho iki ma ka hale. ʻAʻole wau hoʻomanaʻo. I koʻu manaʻo, ʻo ia ke kumu ʻaʻole i maʻi pinepine mākou. ʻAkahi i ʻā ke kukui. Ma koʻu wā kamaliʻi, ʻaʻole mākou i maʻi pinepine. Kēia mau lā, kaʻu mau keiki, maʻi i nā manawa he nui, ʻeā, no laila, ʻaʻole wau ʻike, akā, i koʻu manaʻo, ma muli o ka hilinaʻi a ka noke mau a ke koho o ka koho pono a ka paʻakikī, no ka mea, ʻano paʻakikī ka hoʻomākaukau ʻana i nā keiki he ʻeono, Namunamu, he aha lā, ʻaʻole mākou i namunamu i koʻu manaʻo, ʻaʻole, no ka mea ua makaʻu koʻu makuahine Sāmoa. No laila, ua hana a hele i ka hale pule, noho ma kēlā noho mua loa, ma mua koke o kēlā kahua. Akā nō naʻe, iaʻu, huh, Koho wau i ka i ka hewa maʻalahi i hele ʻole e like me koʻu mau mākua, akā, ua hauʻoli wau. i koʻu koho i kēia lā, a hoʻomanaʻo mai iaʻu ka huaʻōlelo no ka hālāwai o ka lā mua, Lāpule mua. Ka haʻiʻōlelo, ʻeā? No ka haʻiʻōlelo ʻana ma kēia Lāpule, um, poina wau nā Nā huaʻōlelo. hōʻike ʻōlelo. Ka hōʻike ʻōlelo mahalo no kēia lā Hoʻoke ʻai. Hoʻoke ʻai. Pono wau e hoʻopaʻa ma koʻu noʻonoʻo, akā nō naʻe, ua hoʻolohe wau i nā poʻe e ʻōlelo, a ua makemake wau e hele. ʻAʻohe oʻu moʻolelo e ʻōlelo ai, ʻaʻohe, a e like me nā poʻe maʻamau e hōʻike ʻōlelo, akā nō naʻe, ua mamake wau e ʻōlelo wale iaʻu. ʻO ka mea nui iaʻu ma koʻu hōʻike ʻōlelo, ke aloha palena ʻole o ke Akua iā mākou, no mākou. ʻEā? No laila, ua, ua kū kekahi kanaka, ua hele ʻo ia ʻōlelo, ʻAe, noho wau ma ka, ma koʻu noho, lohe wau i ka ʻuhane e haʻi iaʻu, e paipai iaʻu e hele i mua, no laila ua hoʻolohe wau i kēlā ʻuhane a noʻonoʻo wau, oh, ke ʻōlelo nei ka ʻuhane iaʻu. A laila, ua pau kona haʻiʻōlelo, a noho, ʻaʻohe poʻe hele i luna. A laila, ua hana wau kēia, ua hele ʻelua kāne. Hoʻokahi kāne, ʻaʻole ʻo ia hele i ko mākou ʻāpana. Hele wau i ka ʻāpana um, Sāmoa, akā ua kipa mai kekahi uh, kāne haole iā mākou, no ka mea, Ua noho wale ʻo ia ma kona noho, ma kona wā um, hālāwai, a ua pau, ua hala ka manawa, no laila ua mamake ʻo ia e kū a hōʻike i kona manaʻo, ʻeā? A laila ua hele mai ʻo ia i ko mākou ʻāpana, a ua ʻōlelo ʻo ia, Oh, maikaʻi ka ʻuhane ma ʻaneʻi. A Me he, me he hauʻoli lā, no ka mea, ma koʻu ʻāpana, ʻano, ʻano, ʻAne ʻole. maha paha, ʻaʻole wau ʻike, akā ua ʻakaʻaka nō mākou, a, a laila, ua, ma hope o kona ʻōlelo, Brother Nelson nō hoʻi, ua kū wau, ua hele wau i ka minuke hope loa, ʻo wau ka mea hope ma mua o ka pīhopa. A laila, lōʻihi koʻu ʻōlelo, akā nō naʻe, Ke nānā wau i ka nīnau, hiki iā Sātana ke ʻike i ko mākou ʻano nāwaliwali. Ua ʻōlelo kekahi kaikamahine i kēlā huaʻōlelo i kēia lā, hiki iā ke Akua ke kōkua iā mākou e hoʻoikaika i ko mākou nāwaliwali. A laila, inā ʻaʻole mākou makaʻala, hiki iā Sātana ke hoʻo ʻAʻole hoʻopiʻi, akā, ke ʻano hoʻopiʻi i ka nāwaliwali, ko mākou makaʻu, ke kānālua, a pēlā aku. Akā, paʻakikī kēia ʻano ola e hahai i ke Akua. I koʻu manaʻo, paʻakikī. Paʻakikī e hahai i ke ala kūpono. Maʻalahi e hana wale, e hana i ka hewa, ʻaʻole pono e, ʻaʻole e nānā, akā, koho wau, ʻaʻole wau koho i ka pono i nā manawa a pau, akā nō naʻe, ʻo koʻu makemake, makemake wau e hahai i ke Akua, koho wau i kēlā. Um, I kekahi manawa, ʻaʻole wau walaʻau nui me ke Akua, noʻonoʻo wau, ʻoiai a kekahi o kaʻu, ka, kaʻu mau keiki, ʻaʻole noho pū me iaʻu, ʻeā, ʻaʻole kāhea iaʻu. Kāhea lākou i ko lākou makuakāne, akā ʻaʻole kāhea iaʻu. It's like, hello. Akā, ua ʻōlelo ke Akua iaʻu, yeah, na o ka hewa, ʻaʻole ʻoe kāhea iaʻu, no laila, ʻaʻole kāhea kāu mau keiki iā ʻoe. No laila, pono wau e kāhea i ke Akua walaʻau iā ia, noi iā ia i ke kōkua mai iaʻu, akā nō naʻe, e koho ana wau i ka pōmaikaʻi ma koʻu ola e e hahai i ke Akua ʻoiai he keiki aʻu na ke Akua. ʻIke wau i kēlā. A pehea wau e ʻike kēlā? No ka mea, ke hana hewa wau, kaumaha wau ʻoiai ʻike wau kaumaha nā mākua. Kaʻu mau mākua ma kēia honua nei a ke Akua kekahi. No laila, ʻano lōʻihi kēlā mahalo nui, ʻo ia wale nō. Mahalo Leone. Mahalo One. Uh, mahalo nā manaʻo uh, i hāpai ʻia no kēia mea o ka ka ʻaoʻao koho no nā kānaka, no, nā, no ka ʻaoʻao, I mean, akamai loa ʻo Sātana, ʻike leʻa ʻo ia i ko kākou ʻano a nā mea ikaika, nā mea nāwaliwali, a kēia mea o ka manaʻo he keiki a, a ke kanaka. A pololei kā Lono ma mua, he mau keiki kākou na kekahi mau mākua, makuahine, makuakāne. Kēia manaʻo naʻe he keiki a ke kanaka, e pau ana kēlā. E pau, he hopena ko laila. Ma ka ʻaoʻao o ke Akua, ʻaʻohe hopena, e mau ana nō kēlā. No laila, kēia mau nīnau ʻano pili i kēlā, a inā, inā manaʻo kākou he keiki a kanaka wale nō, ʻaʻole paha kākou, uh, ʻaʻole kākou e noʻonoʻo ana no kēia mua aku, a mau loa aku. A noʻonoʻo ana wale no kēia manawa ʻānō, uh, ʻAʻole loaʻa kēia ʻaoʻao inā he keiki na ke Akua, pane ʻia nā nīnau a pau, No hea mai au, he aha kaʻu e hana ai, i hea ana wau, ʻo wai lā wau, and na wai lā wau, um, hiki ke pane i kēlā mau mea a pau. No hea mai au, ʻo mai ke Akua mai. Noho ana wau me ia ma mua. ʻAʻole, he aha kaʻu ma ʻaneʻi? ʻImi ana wau e hoʻopili me ia, ʻeā? I hea ana wau e hoʻi ai, e noho pū me ia? ʻO wai lā, na wai lā, a na ke Akua nō, no ka mea, he keiki au nāna. No laila, ʻokoʻa ana ko kākou mau koho inā hoʻomanaʻo mau he keiki kākou na ke Akua. E like me ka, ʻaʻole wau ʻike pehea e unuhi ai kēia, a Lono, ʻike paha ʻoukou, uh, think celestially, ʻo ia ka, ke kāula ʻōlelo ma mua, ʻeā, inā aia kēlā i ma ko kākou kuanaʻike i nā manawa a pau, he kūpono nō, he kōkua nui ma ka hoʻoholo ʻana i nā. No laila, eia wau, a loaʻa hou kekahi mau manaʻo. He manaʻo. Manaʻo kākoʻo e i kāu i ʻōlelo mai nei. No ka mea, um, iaʻu e hoʻolohe ana i nā manaʻo a a One lāua ʻo um, Lono. A pēia pū me ʻoe, Kaipulani, ua noʻonoʻo wau i ka pōmaikaʻi i ka, um, ka hiki ke koho, ʻeā, a me mm. Inā nō e noʻonoʻo ana he keiki au na ke Akua, e koho ana wau e um, koho e komo i nā hana kūpono, ka mea e hiki ke hana ʻia, ʻeā. No laila, uh, ma o ke koho pono ʻana, e ʻike ʻia ana pū nā hopena, he hopena maikaʻi uh, inā nō koho pono. No laila, ʻike wau ma muli o kēlā ʻano uh, pōmaikaʻi nō, no ka mea e ʻike kākou ka hana hewa a me ka hopena maikaʻi ʻole, a inā ʻaʻole makemake e e um, komo hou, ʻaʻole koho i kēlā ala e hele ai. No laila, mahalo wau i ke Akua no kona ʻae ʻana mai iā kākou e koho, ʻaʻole koi ʻia kākou e hana e like me kā Sātana i i uh, makemake mua mai ai. No laila, ʻo ia nō koʻu ʻōlelo liʻiliʻi e kaʻana mai ana. Mahalo. Mahalo nui. Mahalo kēia hu ka hāpai ʻana i nā ʻano manaʻo like ʻole, pēlā e waiwai ai kēia ʻano kūkākūkā ʻana. Mahalo nui. Um, E pani ana kākou me kēia ma Mose, ka mokuna ʻekahi, paukū 18. Penei ka pane o Mose iā Sātana e ʻano hoʻowalewale ana mai ana iā ia. ʻŌlelo ʻo ia, E hele pēlā ʻoe, e Sātana, mai hoʻopunipuni mai ʻoe iaʻu, no ka mea, ʻōlelo maila ke Akua iaʻu, he ʻano like ʻoe me kaʻu hānaukahi. A ma ka heluhelu ʻana i kēia. ma ka pule nei. ʻAno pā nui koʻu naʻau i kēia. He mana nui ko kēia mau ʻōlelo, he ʻano like ʻoe me kaʻu hānau kahi. ʻO ia ka pahuhopu i nā manawa a pau. ʻEā? E like kākou me Iesū. ʻO ia ka manaʻo, ʻo ia ka pahuhopu, ʻo ia ka moemoeā, ʻo ia ka manaʻo e hana ai i nā manawa a pau. A A laila, inā ua hiki ke like, pani ʻia ia mau nīnau mai kinohi o ka haʻawina, a laila hiki, ʻano ahuwale kēlā ala ʻololī a pololei e hoʻi loa ai i ke Akua, no ka mea, ʻike kākou ʻo wai a na wai lā kākou. A mahalo wau i ka i kēia mea o ka a nā nā palapala hemolele e hoʻomanaʻo mai ana iā kākou, hoʻomaopopo ana iā kākou i kēia mau ʻoiaʻiʻo i loaʻa ke ala e hoʻi ai i ka ʻohana, or me ka ʻohana i ke Akua a me kona mau kōkua aloha lokomaikaʻi e hoʻi loa ai. A ma kona inoa, ʻo Iesū nō hoʻi. ʻĀmene. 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 Mahalo nui e Kaipolani no kēia um, haʻawina, kēia hoʻomanaʻo hou iā mākou e haʻi iā Sātana e hele aku, haʻalele, mai Hele pēlā, hele pēlā. Hele pēlā, ʻo ia. ʻAe. A he mau keiki a mākou na ke Akua, a e like nō mākou me ka hānau kahi. He mea kūpono e hoʻomanaʻo kēlā. Like nō mākou me ka hānau kahi. No laila, mahalo nui no kēia ʻākoakoa ʻana i kēia um, Ma neʻi nō, ma Utah kēia ahiahi, a mahalo nui e nā hoa no ka no ka noho pū ʻana ma kēia pānala pānela nei. A e ʻoluʻolu e noi ana wau iā Kēhau e hoʻokuʻu iā mākou me ka pule. Mahalo, e pule kākou. E ke Akua mana loa, ka mea nani e noho ana ma nā lani kiʻekiʻe. Mahalo nui iā ʻoe i kou nani, kou aloha nui iā mākou pākahi. Mahalo i kēia haʻawina i hoʻokaʻaʻike mai a hoʻomaopopo ʻana mai iā mākou he keiki, he mau keiki waiwai nāu. Mahalo iā ʻoe ke Akua. I nā hoa hahai pū, hoʻāʻo ana mākou a pau e hahai aku iā ʻoe i loko o ka ʻīnea o ke ola. E kōkua mai e ke Akua e e holomua i hiki ke ʻoliʻoli mau me ʻoe. kēia mua aku. A ʻo kēia ko mākou pule me ka mahalo iā ʻoe e waiho ana ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. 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 Mahalo. A hui hou kākou.